Нуһараҥ эйгэлээх тохтобул сайылы кими да абылыыр көстүүнэн айхаллыы көрсөр, кэлэр ыамҥа диэри хайдыыр-хаттыыр саҥа намыраабыт. Сарсыардааҥҥы ыам кэнниттэн топпут ньирэйдэр биһигини атыҥыраан чинчилии көрөллөр. Түөрт үлэһиттээхпит манна. Торбос аһатааччы, ынах ыаччылар, бостуук. Күн аайы манна үлэлииллэр, хоно аһатар. Манна хайылыыллар. Үүтү күн аайы туттарабыт. Тохтобулга сайылыыр күөх быйаҥы сомсор өбүгэ сирдээх охуотуннар от үлэтин үгэнигэр сылдьаллар. Бииргэ төрөөбүттэр бары сүөһүлээх-астаах дьон окко саба түһэн өр тулуппаттар. Аҕалара биир онтон тахса сыл сүөһү үлэтигэр миккиллибит аҕуһун түөттээх Мэхээлэ охуотун билигин да хоп курдук дьиэ ис-тас үлэтин кыайар. Дьарҕа буолан сиһим ыалдьар уонна тугум да ыалдьыбат. Сиэспинэн инньэ ити кыайан оттуу оттоһо барбаппын. Тоһороҕор үчүгэй буоллаҕына оттоһо барааччыбын. Оттон кэскиллэр икки мобильнай бригадалара бу күннэргэ Аммаҕа киирэллэр. Барыта тыһыынча туоннаны оттуур соруктаахтар. Былырыын атыылыырга анаабыт отторуттан 250 туонна курулаабыт. Бу быйыл хатыламмакка сөбүлэҥнээх улуустар тылларыгар тураллара буоллар дииллэр. Сайылык сыл аайы күөрэйэр кыһалҕата уот ситимин киллэрии. Былырыыҥҥы ааҕыынан бу 4 мөлүйүөннээх үлэ. Сөөл буруотун аахпатахтара дии. Наһараах диэн кэллэр. Ол иһин хайаан да манна подстанция да маны высокай мантан икки аҥар километрга высокай барар буолар. Дьон онто холбонноҕуна дигинэн кэлиэн сөп. Подстанция манна баар буолла турда даҕаны. Үөһэттэн көмө кэлэрэ буоллар үп-харчы кэлэ көрөллөрө буоллар бу хайылык наһаа хайдыа этэ, наһаа үчүгэй буолуо. Дьон да тахсыа этэ. Ону хайдыа этэ. Хайды бу хайылыкта быраҕыллаллара диэн хайылыктаһан диэ билин программа кэллэ. Онон дьэ үлэ-хамнас хамсыа диэн эрэнэбин. Тохтобул сайылык бу күҥҥэ маннык түбүктээх, үөрүүлээх кыһалҕалаах олорор. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.